Grande ahora la aprehensión del vicealcalde César Iturralde que baka no vaya ay tene deadlock na pasara del mga resolución y ordenanza na konseho lokal. Según con Iturralde, este por causa kay iguales el número del mga concejales del Team Colorado y Amarillo el composición ahora del konseho lokal. Na cada moción tapasa el un concejal, 10 votos según el necesita para aprobar con este. Pero ambos el Team Colorado y Amarillo igualang tienen 9 concejales ahora na konseho. Bien grande de mi aprehensión, no? Si el voto ay anda siguiendo el mga color na 9-9 si, di ba? Y sabla to majority of the members present, it will require 10 voto. So, ese plantada, either color, no hay el 10, hindi ba? Si man maintain sila. Como el vicealcalde puede según él vota especialmente si tie o igual el score del votación, pero hindi según firme puede ayudar el de su voto na aprobar del mga resolución o ordinanza. Although si tiene tie, pwede yo man-break el tie, so there will be 10. One side will have a 10. So that's the only time ay pwede pasar, no? Na, pero si el, na un lao ay man abstain, uno di la manam, si no hay tie. Kaya si 9 boto na un lao, 8 kina un lao. So, there is no majority of the members present and the measure is killed. Ese es el miedo, el miedo de aton, sí. Según con Iturralde, importante que queda unido al mga konsehales, especialmente si tiene mga resolución o ordinanza el debe hace pasa o aproba. Importante según que vota el mga konsehales para el interés del entero ciudad de Zamboanga y hindi para del un persona o para di ila cuerpo lang. Si ay continua según está dividido el mga konsehales base na di ila mga political color o affiliation, posible no hay mga resolución o ordinanza el puede hace pasa y el sale bien lugi amo al mga gente quien pone kanila na konseho. Ya ili kanila al pueblo para ver cosa al bueno para del pueblo under the given the circumstance. Pero asegun con Iturralde, grande el de su confianza que profesional el mga konsehales. Takra según ele, quien más ay mezcla color de política el mga konsehales con el mga asunto ta discuti sila adentro del session hall siendo ya acaba el periodo de elección. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.